Assam alongri arlo prekjam adim along Lok Sabha election 2024 bachu kethom apharman kepadusi patumi mate kedamtang Arni niphai throksi arni vote jokpontanglo. Labangso ahut Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sitame amena amen avote chejokdunlo. Halabangso vote kejoktangdet aphi alangli pen rat athengno lamthe kejai tekang ke mena kecharibom Bharatiya Janata Party mate BJP pen Podum Amir Arjan aphan vote jokjesi kaprek rachari asong arjan apharman vote pitekanglo. Kaiketa neli Bharatiya Janata Party pen Podum Arjan aphansi vote kipi sitame non apor neli kaprek asong apharmansi vote pidetlo pusi vote joktangdet aphi angtan along pherangke athengno Sarma ningje. Assam along election mate kili kedamtang Arni niphai throksi arni henlo kepadusilo. Nelitum vote kejok aphan monsam do-et pensi pechunpon longlo. Kedamtang phongni aphong ahut ta phan throknerkep anbak longri arlo rat atum vote jokdun longlo. Non aphong sitame la-an thakthak vote jokpon longlo pusi ningthelo. Lake mepik angtheklo pusi alangli ningje. Assam arat atum Bharat aphansi vote kipi. Lake pirthe do-an adet athanbang pusi hokponlo. News report, Karbi Anglong Live.